Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda, syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3 sya ũmũnthĩ wa thanthatũ wa matukũ 11 mwei wa 7 mwaka wa 2026. Tamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ni lazima wiki ijayo, mwezi tarehe, I think Thursday, Alhamisi ijayo, wahakikishe uchaguzi wa Ol Kalou unafanyika. Kalonzo Musyoka kũkany'a nzama ya mĩvaka na ũnyuvani, IEBC, ĩũlũ wa kũũngamya ũsakũani mũnini Ol Kalou. Kenya pahali imefika, lazima huyu Kasongo aende nyumbani. Ndio sisi tufukuza hii Kasongo, tumepiga hesabu, tumeona ya kwamba lazima tutoe one single presidential candidate. Gachagua kũthingĩlĩĩla Akenya ta maminĩte ũtw'a kana Mũsumbĩ Ruto akenũka 2027. Tumeweza kukubaliana na gavana ametoa amri ya kwamba slots zigawe kwa usawa. Kwa hivyo sisi tunashukuru gavana wetu. Matatũ mũsyĩnĩ wa Masakũ kũsyokea kũkuanĩa kĩwanzanĩ, ngavana Wavinya alikĩlĩĩla. Wale viongozi ambao wanatumia akina mama vibaya, wasichana wetu vibaya, wazee vibaya na vijana kwa jumla, tafadhalini, tunawapatia onyo. Na atongoi ma kĩũteti kũkũlw'a matethye amũika na mĩlati ya maendeeo vandũ va kũmatũmĩa naĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, tũtanamba kũlika nthĩnĩ wa vilingi, nĩũnengelelye kũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana Akenya nĩmatw'ĩte kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete? Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana Akenya nĩmatw'ĩte kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete? Tũmaĩ kana yĩ na ũelesyo waku nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩtwĩthwa twĩosa ũsũngĩo waku. Na ĩndĩ twambĩlĩlya nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaumya ũkany'o kwĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, ĩũlũ wa kũũngamya ũsakũani mũnini wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kalisasi Mwingĩ ya Katĩ, Kalonzo nĩwaweta kana kwĩsĩla ũsakũani ũyũ nĩw'o Akenya meũthima mũĩkĩĩo woo na nzama ĩno. O na ũu wĩ o vo, Kalonzo nĩwaendeea na ũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta ũtongoi wake ta ũlũsani na kwĩyonany'a aithingĩlĩĩla kana ũtongoi wa Kenya no mbaka ũsyoke ta ĩvinda ya Mũsumbĩ mũtũtia Mwai Kibaki. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kalisasi Mwingĩ ya Katĩ, Kalonzo nĩwaweta kana ethĩwa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, nĩkũlikĩlĩĩlwa nĩ Mũsumbĩ William Ruto na kũũngamya ũsakũani mũnini wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou, ene nthĩ ma Kenya makaasya mũĩkĩĩo vyũ na nzama ĩĩ. Aiweta kana Mũsumbĩ nũmanyĩte kana nũtonya ũsindwa nĩ kyama kya DCP ũsakũaninĩ ũũ. Sisi tumesema kwamba shirika ama tume ya IEBC ni lazima wiki ijayo, mwezi tarehe, I think Thursday, Alhamisi ijayo, wahakikishe uchaguzi wa Ol Kalou unafanyika. La sivyo, wakijaribu wasuluhishwe ama washurutishwe na Bwana Ruto, wafutilie mbali uchaguzi huo mdogo wa next week, Kenya nzima tutawaambia wajue hawana imani na hiyo tume. Mombethukĩĩsye mbaitũ. Nũndũ kĩu kĩo kĩumbĩkĩtwe. Ruto nũmanyie nũkũsindwa ĩ Gachagua Ol Kalou. Nũmanyie. Na yu atũmĩa nzĩa syonthe na kũsemba Kitui akasya inspect valavala. O wĩ o vo, Kalonzo aendeea na ũmũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa ũtongoi mũthũku. Aiweta kana yu ta waendee kũmanza nguma na kũtwaĩsya nthĩ ĩno ya Kenya naĩ na kũtongoesya kwa ũlũsani. So sasa tuko na president ambaye anajulikana dunia nzima as the most corrupt leader. Yaani, huo ndio umaarufu wa Kenya. A president in authority who is leading in matters to do with how a nation should never be led. Extrajudicial killings, including abductions, kuteka watu, watoto nyara. Kavindanĩ kau, Kalonzo aiweta kana ĩvinda nĩvikie ya kwaĩlya na kũalyũla nthĩ ĩno ya Kenya, kũtũnga nthĩ ĩĩ ta ĩvinda ya mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa mũtũtia Mwai Kibaki, yu aimenda ene nthĩ kũkwatana na atongoi ma ndĩni kũvoyea atongoi. Kwa hivyo wakati umefika Kenya hii irudishwe mahali Kibaki na sisi tuliiwacha. Nĩw'o kana ti w'o? Kwa hivyo sasa tujihami na kura zetu, tujihami na maombi mbele ya yote, Bishop na wale wengine, so that at least hakutakuwa na mambo ya kiajabu kama ambayo yanaendelea Ol Kalou wakati huu. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, Kalonzo nĩatianĩte na atongoi kĩvathũkany'o, evo ndongoi ya aka kaũndĩnĩ ĩĩ, Doctor Irene Kasalu, mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩĩ, Doctor Gideon Mũliungi, katĩ wa atongoi angĩ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Kalĩsasi, kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ katĩ kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Ũla ũnaĩ mũnini wa president na oyu ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩĩla ũtonyekano wa President William Ruto kwĩnũka ũsakũaninĩ twathi wa mwaka ũkĩte 2027. Aineena akomanĩte na atongoi ma Oljororok kũya Wamunyoro, Gachagua easya silikalĩ yĩna mũvango wa kũmũtelemya Fred Matiang'i na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident na kyama kya Jubilee. Ayasya mena kĩeleelo kya kũmũlikya kambinĩ ya President William Ruto, ũndũ ũla ũlei ũtetĩkĩla. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Mũnini wa mũsumbĩ wa vu ĩtina yu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩla kana vala Kenya ĩvikĩte mũsumbĩ Ruto no enũka ĩtina wa ũsakũani wa ũsumbĩ mwakanĩ tũendete wa 2027. Kenya pahali imefika, lazima huyu Kasongo aende nyumbani. Si ndio? Si ndio watu ya Njororo? Ndio sisi tufukuza hii Kasongo, tumepiga hesabu. Tumeona ya kwamba lazima tutoe one single presidential candidate. Aineenea kũya Wamunyoro kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi ma Oljororok, easya silikalĩ yĩendee kwĩkĩa mĩvango kũaany'a ũlei kwa kũtelemya mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya Jubilee, Doctor Fred Matiang'i, nĩ kenda alike kambinĩ ya mũsumbĩ Ruto. Gachagua ayasya ũlei mayĩtĩkĩla kũaanw'a. Wanajaribu kugawanya United Opposition, kujaribu kutupiganisha. Saa hii wamemulika Matiang'i, wanataka kumhangaisha ati ndio wamtishe ati aende kwa Kasongo. Iko maneno hapo inaitwa Ruaraka, kulikuwa na mambo ya mashamba ambaye koti imesema ililipwa kinyume na sheria, na wale ambaye walilipa wanatakiwa ati washtakiwe. Sasa wanatisha Fred Matiang'i, lakini Fred Matiang'i hakuhusika kulipa. Mtu analipa pesa ni principal secretary, ndiye anaitwa accounting officer. Yule alilipa hiyo pesa ni mtu ya Ruto, anaitwa Belio Kipsang. So mi nataka kumwambia ndugu yangu Fred Matiang'i, usitishwe, na sisi tuko na wewe, na sisi tutasimama na Fred Matiang'i. Na akiguswa Fred Matiang'i, nita mobilize watu ya mlima kusimama na Fred Matiang'i. Na mimi nataka kuuliza watu ya kwao nyumbani hapo Kisii, wasikubali mtoto yao ahangaishwe. We don't want you to intimidate Fred Matiang'i. Ati ya kwamba ati atishwe, ati nini, wamtafutie makesi, wamsumbue, ati arudi kwa Kasongo. Na nimwambia Fred Matiang'i, in the unfortunate event utishwe, uende kwa Kasongo, utaenda peke yako. Watu watakuacha. But I know tumeongea na Matiang'i na amesimama kidete. Hawezi tishwa. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwoonany'a mũĩkĩĩo kana mũkiti wa kĩvĩla kya ũyumbe kũya Ol Kalou, kaũndĩnĩ ya Nyandarua, na kyama kya DCP nũkũsinda ũsakũani mũnini ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwa matukũ 16 mwai ũũ. Na tunaomba watu ya Kalou watupatie firstborn ya DCP pale next week. Huyu watu ya IEBC walikuwa wanataka kuleta mchezo. Ati wameambiwa na Kasongo vile mambo imeharibika, ati waahirishe. Ati atafute muda ya kupea watu hongo na kuleta maendeleo. Lakini tumeambia IEBC wawache hiyo mchezo. Kwa sababu kama hawezi simamia uchaguzi ya ballot moja katika eneo bunge moja, watasimamia uchaguzi mkuu namna gani ikiwa na ballot sita? Si ndio? So nimewaambia hao, kama nyinyi mmeshindwa na hii moja, mjiuzuru. Na wasilete mchezo, lakini nimeona Deputy Inspector General ya Police, huyu anaitwa Langat, akisema ataweka usalama. I hope he is genuine. So hii watu ya Ruto ni waongo kama yeye. Kuongea wanaongea, lakini hatuwaamini. So wewe, Deputy Inspector General, umesema jana ukiwa Kiganjo that mtaweka ulinzi ya kutosha, hamtakubalia goons kuja Ol Kalou. If you are genuine and you mean it, pongezi. Lakini tutaona. Kwa sababu nyinyi watu wanatembea na Kasongo wako uongo kama Kasongo. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee nĩ kana matatũ ila ikuanĩaa kĩwanzanĩ kya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩsyasyokethya kĩwanzanĩ kĩu ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũmina ngusanĩsyo ila inaĩ vo katĩ wa kambuni syĩ kĩvathũkany'o sya matatũ kũkonya myanya ya ũkuanĩa kĩwanzanĩ kĩu. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa Mamoa Sacco, Onesmus Ndambuki, nĩmaweta kana nĩmew'anie na ngavana ĩũlũ wa myanya ĩsu. Kĩla kambuni wa matatũ ũkwate mwanya wa ũkuanĩa nĩ kana kwaĩlya ũkui ũla ũnatambaĩkĩte kwa ĩvinda ya matukũ atatũ. O ĩngĩ nĩmamenda atongoi ala manengiwe wĩa wa kũanĩa myanya ĩsu maĩkĩĩthye nĩmaatĩĩa kyonthe kĩla mew'anie na ngavana na mũvĩa wa ũkui kauntinĩ ya Masakũ. Karo Mũnyoki na maũvoo. Matatũ ii na ila syũkuanĩa nza wa kĩwanza kya Masakũ kwa ĩvinda ya matukũ atatũ, ĩtina wa ngusanĩsyo kumĩla sya kana ve na kambuni imwe sya matatũ sinengetwe mavia kana myanya mingĩ ya ũkuanĩa, ũmũnthĩ nĩsyasyokethya kũkuanĩa kĩwanzanĩ kĩu, ĩtina wa kwĩthĩwa na ũneenany'a na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na atongoi mũvĩanĩ wa ũkui. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa Mamoa Sacco, Onesmus Ndambuki, nĩwaweta kana kũlea ũkuanĩa kĩwanzanĩ kĩu nĩkwothotheeie ũtheeu wa viasala na kũkosa akua vala yu mamũtũngĩa mũvea ngavana Wavinya Ndeti nũndũ wa kwĩw'a kĩĩo kyoo na kũlikĩlĩĩla. Hii bus park iko na slots 67, na shida ilikuwa ni kwa sababu kuna saccos zingine ambao walikuwa wamepewa slots mingi na kuna wengine ambao hawakuwa na slot hata moja. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa Makata Sacco, Duncan Masai, athoosya o vamwe na akua meĩ na ĩvinda yũmũ nũndũ ũkui nĩwĩtambaĩkĩte mũno, vala yu maweta kana mew'anie myanya ĩsu yĩ 67 yaĩle kũaanyw'a yĩanene na kũĩkĩĩthya kĩla kambuni ya matatũ ĩkuanĩaa Masakũ nĩyakwata mwanya ũmwe nĩ kana kũmina ngusanĩsyo isu. Tumekuwa na go slow tangu Monday, na tunataka kushukuru Mungu kwa sababu tumepata breakthrough, kwa sababu ya ile maneno tulikuwa tunataka. Tumeongea na gavana na mingi tumeelewana. Kati ya zile sacco ambazo ziko hapa 45, kila sacco kwanza ipate slot angalau moja, na zile zingine tuweze kugawa kulingana na vile sacco iko na route mingi. O vamwe na ũu, amwe ma atandĩthya ala matesaa syĩndũ syoo kĩwanzanĩ kĩu nĩmamũkathĩĩa ngavana Wavinya maiweta kwĩyumĩlya kwake kũmina ngusanĩsyo isu nĩkwatetheesya vanene nũndũ viasala syoo syĩ sinambĩĩa kũthi nzĩ kumanwa na mũkomo ũsu wa matatũ. Tunashukuru sana gavana wetu wa Machakos County, tunasema ni asante, umefanya kazi nzuri sana. Kwa sababu abiria wamerudi hapa. Ukiangalia kila mtu, hata mpaka wale watu walikuwa wachuuzi wa hapa kwa kiwanja wanauza switi. Lakini saa hii tunashukuru kabisa, tunamshukuru gavana kwa sababu ameingilia kati na kusuluhisha mgogoro huu. Tumeshukuru sana. O ĩngĩ nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ atongoi ala manengiwe kũũngamĩa kũawa kwa myanya ĩsu, mekĩĩthya nĩmaany'a kwa umĩlu na mayĩkĩĩthya nĩmaatĩĩa mĩao ĩla mew'anie na ngavana Ndeti vate kũlikya ũlũsani. Wale maofisa ambao wamepewa kazi na gavana, kulingana na vile tumekubaliana pale, tunataka tuulize watekeleze kwa haraka iwezekanavyo. Tumepewa slots mbili ambaye ni ya Letwa na ya Mamoa ya Expressway. Na tunataka kusema hivi kwa officers wa county ambaye ndio wako katika hiyo department ya transport, by Monday yote ikuwe implemented. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a kũmakwata amũika mbau kwĩsĩla mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya kĩmaendeeo na kumanwa na mĩtuo ya kũtũmĩa kũvalany'a mĩkutano ya avinzani moo. Kwĩanana na Jacob Elkana, na ũla nĩ mũteti na mũtaalamu wa maũndũ ma ũseseĩ, nĩwamakũlya amũika maiketĩkĩle kũtũmĩka na kũĩkĩĩthya mainakũnw'a na atongoi ala mena mĩtuo ya mĩthemba ta ũsu. Ũu wĩ kwa kavindanĩ kala meethĩwa mayumya valũa kana certificate sya syĩndũ sya kũthesya mawĩthyũlũlũko kwĩ amũika ala maminĩte na kũtia syĩko sya ũsangĩli ngalĩkonĩ sya Mnazi Mmoja kũya Nyali, kauntinĩ ya Mombasa. Angelina Musee na maũvoo. Kwĩanana na Jacob Elkana, na ũla nĩ mũteti na mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũseseĩ, nĩwamakũlya ateti kumanwa na mĩtuo ya kũmatũmĩa amũika kũothothea nduuthĩ na kũvalany'a mĩkutano ya avinzani moo, ũndũ ũla ũkũweta kana nũsukumĩĩsyaa vanene ũvungũlu wa mũuo isionĩ. Tafadhalini, hizo ni siasa ambazo zilipitwa na wakati, na sisi kama vijana, kiongozi yoyote yule ambaye atajifanya yeye niko kimbelembele kutumia vijana wetu vibaya, tutamwonyesha kwamba sisi hatuko tayari na huo kwa ubaya. Kabisa, mheshimiwa, kabisa. Wale viongozi ambao wanatumia akina mama vibaya, wasichana wetu vibaya, wazee vibaya na vijana kwa jumla, tafadhalini, tunawapatia onyo ya kwamba huo wakati uliisha. Nĩwaweta kana amũika nĩmaĩlĩte kumanwa na atongoi ma mũthemba ũũ na ala makũmatũmĩa nĩ kana kwĩtethya vandũ va kũvingũa mĩlati ya kĩmaendeeo ya kũmokĩlya kĩũkwati amũika. Na muda huu ni muda wa kwamba sisi kama vijana tujitambue. Tumechoka kutumika. Tuchukue uongozi, turegeshe maendeleo maskani. Siasa ya hooliganism, siasa ya kutumia vijana wetu vibaya na kutumia mapanga na kutumia zile silaha zingine hatari, wakae wakijua kwamba vyombo vya usalama viko na sheria iko. Sisi kama vijana tumeamua no to violence, no to hooliganism, no to political interferences. Ũũ woka kavindanĩ kala meethĩwa mayumya mavalũa kana certificates kwĩ kĩkundi kĩmwe kya amũika ngalĩko sya Mnazi Mmoja Nyali na ala maminanĩte na kũalyũka na kũtia mĩtuo ĩtaĩlĩte, vala yu ene nthĩ makũlw'a kũĩkĩĩthya nĩmamakwata mbau nĩ kana mekavikĩĩe kũsyokea mĩtuo ĩtaĩlĩte. Kwanza, ombi langu ni kwa jamii, tuwakubali vijana. Vijana wana mambo mengi, lakini tukiwakubali vijana ya kwamba wamekosea, ndiposa vijana wanaanza kubadilika na kuelekeza katika mwendo ambao ulio sawa. Tumejifunza mambo mengi. Alafu isitoshe, cheki, amechukulia mkokoteni. Ilikuwa hata tuwezi angalia vijana Kisumu Ndogo na Mnazi Mmoja. Ilikuwa cheki, kila mtu anakaa kwao, lakini sasa hii tumeungana, tuende kama kitu kimoja. Hapo mimi nashukuru kwa maana cheki, ametuonyesha bana do. Tuweza kaa kama mandugu na tukasaidiana. Kwa maana ilikuwa kitambo hata huwezi tokea mwenzako ukamwambia ati mimi nina shida fulani. Ilikuwa tukipatana ni mapanga. Maana changamoto moja ama nyingine ambayo huwa tunaipata sana ni pale kweli vijana wameamua kujitoa kwa magenge ama katika kufanya vile visa vya ukosefu wa usalama, pale wakati sasa jamii inarudi, tunafaa iwapokee, inakuwa ni changamoto, lakini tukiifanya hivyo kama multi-stakeholder approach inakuwa ni rahisi. So, Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ũteti wa ũsakũani twathi wa 2027 nĩwakũsĩĩwa kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Ekalakala Masinga. Mũmbunge wa Masinga Joshua Mbithi Mwalyo aiweta kwĩthĩa eyũmbanĩtye ũsakũaninĩ ũsu, vala MCA wa kĩsio kĩu Stephen Nzue Mwanthi waelesya kwĩthĩa ena mũĩkĩĩo na ngavana wa kaũndĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũsakũwa ĩngĩ na kũvũthĩĩsya ateti ala methĩĩtwe maimũkũnĩa malewe mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau kũmũvalũkya ngavana Wavinya Ndeti. Ĩngĩ MCA Mwanthi nĩwamwenda mũmbunge Mwalyo kwĩvathana na ũneeni wake wa kana kula sya wodi ya Ekalakala nĩ nini mũno, ayenda kula isu kũnengwa ndaĩa. Ben Mũsaũ ena maũvoo. MCA wa wodi ya Ekalakala Stephen Nzue Mwanthi nĩwamwenda mũmbunge Mwalyo kwĩvathana na kũvũthya kula sya wodi ĩno ya Ekalakala, ayenda inengwe ndaĩa. Ũu nĩ kumana na ũneeni wa Mwalyo wa kwĩtha wodi ĩno neyo yĩna ũtalo mũnini wa akũni ma kula, na ala ũkũsindana namo kwa vakuvĩ kwĩtha maumĩte kĩsionĩ kĩĩ. Mheshimiwa Mwalyo, nĩsĩ nũtũmanie, lakini ve kaindo kanini keũnũma ta mũtongoi na representatives wa andũ aa ma Ekalakala. Ĩla ũũtũneeny'a, nĩenda ũkwĩsũva, eka kũtũlilikany'a kula sitũ nĩ syana ĩtĩsĩ. Neena o naitũ, nĩ kenda ĩvinda ĩla yĩvika o nesa. No kwĩtha syo nini, kula sya Ekalakala no kwĩtha syo nini, lakini kĩndũ kya mbee nĩsyandw'ĩkĩthisye MCA. No kwĩtha syo nini, Lakini pia, nũndũ andũ aa maitonya kwĩneenea na nĩw'ĩte ũndũ mekwasya. Lakini sio nini oou, ĩla twasakũa 2022, wavĩtie na kula 100 nĩsyo wasindie DM nasyo. Na Kalakala, andũ aa maũkũnĩte kula 800. Ona kemba ila ingĩ syona thĩna, no ũnengwe isu 800 sya ũkũnĩie ndaĩa ũkethĩa ndũũtũvũa mũno. O kavindanĩ kau, Mwanthi nĩwaweta ta wĩna mũĩkĩĩo na ngavana Wavinya Ndeti na ũthũkũmi wake, na kwĩtha akasinda kĩvĩla kya ũngavana. Kwoou menda ateti ala meũthoosya mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau kũmũvalũkya ngavana Wavinya mevathane na kĩĩ, na kĩla Mwanthi ũkũweta ta kũingĩanĩsya andũ ma mũsyĩ ũmwe kĩ-ũteti. Kĩla ngwenda ũmũkũlya, ndienda ũmũkũlya ĩ, mũyĩeke kwenda kũkitanĩthya mĩsyĩ, nũndũ Mũtemba nĩ mwana-a-inyia wa Wavinya wa Ndeti. Na yu ĩla mũkeisye ũthi mũkakua, mũkasya Mũtemba na Wavinya asu nĩ andũ masyaanĩw'e. Tĩsũvĩe o mĩsyĩ ya andũ, kenda wĩthĩe, nũndũ taitũ ta andũ, tũyuny'a Wavinya tĩkekĩe Mũtemba masyaanĩw'e. Masakũ yĩ na andũ aingĩ matonya kũkwata ivĩla na makatongosya. Ũteti wa kĩvĩla kya ũmbunge na ũngavana kĩlio mbungenĩ kya Masinga nĩũendee na ũkwata mwaki. Mũmbunge wa oyu Joshua Mbithi Mwalyo aiwete ta wĩyũmbanĩtye kũtetea kĩvĩla kĩĩ, aivũthĩĩsya asindani make ma vakuvĩ. Yu nĩũngamĩte vau, ndinamba ona mũndũ ũngumya. Constituency ĩno nzomethetye syana mbee wa 10,000. Ala me na akili ya ũmanya ĩ, Mwalyo nĩwandĩvĩie from first year to fourth year. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, ĩndĩ nĩenda tũsyoke nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na twĩtha twĩosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya Facebook. Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana Akenya nĩmatw'ĩte kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakũanĩnĩ wa mwaka tũendete? Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana Akenya nĩmatw'ĩte kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete? Tambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Alex Mũtuku easya, "Takwa nĩ tayari kũmwĩnũkya." Sylvester Mũtũnga easya, "Gachagua ubamba mafala." Frezo Mula easya, "Two term, Ruto 10 bila break." Na ĩndĩ Alfred Munuve nake easya, "Gachagua no vathei." Chris Mũĩmi Mũthũsi easya, Gachagua, kana easya Ruto two term. Ve mũndũ ũngĩ ũkwĩtwa MCA Sairu. Easya Ruto 10 bila break. Alex Mũsyĩmi easya one term. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ya Facebook maũndũ mailye ũu. No tũsisye no ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV, kwĩanana na ũtongoi mũthũku, ũng'endu, mumangano, kĩvũthya, ũaani, kũtekwa nyala, cost of living, na maũndũ angĩ maingĩ, Kenyans meteelete mũthenya ũvike Ruto akamanya kana mwene nthĩ nĩwathatie. Ũsu eĩtwa Sifuna wa Kaiti Kĩlũngũ kũya Kalongo, kana Peter Mboya. Ũngĩ asya, Mũtongoi TV, Ruto akenũka saa 1 na ndatĩka 45, easya etawa Monica Kyalo kuma Kitui. Ũngĩ akasya, ĩĩ, Akenya nĩmeyũmbanĩtye kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto, etwa Mũsembi kuma Kalawanĩ Mbooni. Ũngĩ asya, ĩĩ, nĩngwĩtĩkĩla Ruto noenũka kwa one term. Ũsu nĩ Manzoni kuma kũũya ngalĩkonĩ sya Kalawanĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo menyu. Yu twĩamba kwosa ũthũmũo mũnini, ĩndĩ nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ĩndĩ timinũkĩla nĩwĩtha ndiosa maũsũngĩo ma ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ĩla yĩkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩla na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana Akenya nĩmatw'ĩte kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete? Nambanĩ 23915, kana mĩtandaonĩ ya Facebook, ngalĩkonĩ sya YouTube, nĩtwĩtha twĩosa ĩndĩ maũsũngĩo maku. Nĩtũsyokethetye, ndũkai vaasa. Vinyĩĩa. Vinya *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekatĩ Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa sivitalĩ mũnene wa Makĩndũ. Wa kelĩ matukũ 4 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 7 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu wa matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Amwe ma amemba ma ngwatanĩo ya aĩmi ya Mũkamũkũ FCSU nĩmenda komishona mũvĩanĩ wa cooperatives kũlikĩlĩĩla na kwĩkĩa ũmbano wa mĩtũkĩ kũmina ngusanĩsyo ila syĩkumbĩlĩte ngwatanĩo ĩno. Ũneeni wa amemba aya wooka mũthenyanĩ ũmwe ĩtina wa ngavana wa kaũndĩ ya Masakũ vamwe na minista mũvĩanĩ wa itheka kaũndĩnĩ ĩno kũkwata mbau kĩĩo kya amemba aya na kwathana kũtetheesya kũmina mathĩna ala mekumbĩlĩte ngwatanĩo ĩno. Amemba aya meteta kana nzama ĩla ĩtongoesye ngwatanĩo ĩno nĩyĩkalĩte ovisinĩ matukũ maingĩ ũtee na kativa kala kevo, na ve vata maũndũ onthe ma ngwatanĩo ĩno mambe kũũngama kwa kavinda nginya makwate ũtongoi mweũ. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Kwĩanana na amemba aya, nĩ kana kativa kala kamatongoesye kana ke nthĩnĩ wa ngwatanĩo nĩ kana nzama ĩla ĩkalwa myaka 6, ateo ala mevo nĩmavĩtũkĩtye myaka ĩno na nĩmenda ũtongoi mweũ wa kũatĩlĩla kana kũtongoesya ngwatanĩo yoo. Atũetee mũkutano o ĩla ũnaisye within 14 days nũkũtũnenga ũmbano. Kwoou twĩ vaa nĩ kenda tũkũlye tũnengwe ũmbano kwa mĩtũkĩ, nĩ kenda tũsakũane, na ĩndĩ na tĩinewa mĩndo probe, tĩsisye andũ asu kĩla maĩte. Asamia maitũ me vaa for 14 years, o ĩla katiba ka society kĩasya andũ maĩle ũthi myaka 6. Kwoou nĩmavĩtũkĩtye, na ĩmaemee vava. Mekale kũya, we wanewa wĩa, etha no nzama ĩsu ĩngĩ yu ĩkũka, anewa wĩa, wakaĩwa na andũ tĩũkwenda ũkauma ũlaisi. Tĩenda ũtw'ĩka ĩkũna ta silikalĩ ĩya nene ĩtĩ ũtw'ĩka tĩũsumbuana. Wanewa wĩa wakauma, ũkauma o nesa. Ĩngĩ kĩla methĩtwe mailana nakyo nĩ kũtemwa kana kwĩnzwa kwa mavia kwa lelũ ila syĩ ithekanĩ syoo, maiweta kana vai na wĩw'ano mũseo katĩkatĩ wa memba na nzama ĩla ĩtongoesye ngwatanĩo yoo. Tuko na 1500 acres ya mawe, na hiyo mawe imekodishwa watu 13 ambao hatujui walipewa mashamba namna gani, manake hiyo shamba hatukusema ipeanwe. Kila siku hao watu wanatoa 3 million shillings wakiwa wote 13, kwa sababu kila mtu anatoa 250,000 every day, na hiyo ni mali inatoka tu hapa Mukamukuu, 250,000 daily. Kwa mwezi hizo ni milioni ngapi? kwa siku ni milioni 3. No mũthenya ũmwe mũvĩtu vala ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ na minista mũvĩanĩ wa itheka matambũkĩte isionĩ ithi, manawetie kana ve vata wa wĩw'ano nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno na kũkũlya vata wa kwĩkala nthĩ kũmina ngusanĩsyo ila syĩ vo kenda amemba masũvĩe malĩ yoo. Hii maneno ya Mukamuku nimeambiwa, ile shida iko, nimeambiwa auditors wamekuja kuangalia ni nini iko, lakini nimeambia waziri wangu na hasa Bwana Dio na nyinyi tukae chini, tuangalie, tutatue hii shida iko hapa Mukamuku, kwa sababu hatutaki watu wabishane. Kama watu wapatiwe letters of allotment na wapatiwe title deed zao, kila mtu akae kwa shamba yake. Na sisi kama county pia tupatiwe public utilities, si ndio? Kiwanja ya mpira, tunataka zile zetu zote watupatie, tukiwachukulia title deed, hata sisi tuchukue title deed zetu za Machakos County. Si ni sawa? Najua shida kubwa sana ya hii Ndunyu na Matungulu ni mashamba. Sana sana kama hii ya Mukamuku, unajua iko mashida mingi sana hapo. Si ndio? Najua mumekuwa na matatizo kwa ile kamati ambayo imekuwa pale. Najua mashamba yamekuwa na matatizo, kamati inafanya maneno yenye raia hawapendelei. Na vile ripoti nimepata, nimepewa na ACC na gavana akaniambia niangalie mara moja. Mimi na waziri mwenzangu ule anasimamia cooperatives, tutasummon hiyo kamati, tusikize maneno yao na tukuje kukaa na nyinyi raia, tujue ni kitu gani ambayo inawasumbua nyinyi watu wa Ndunyu. Yu amemba nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno mendekethya maũndũ onthe mambe kũũngama kwa kavinda nginya ingusanĩsyo ila syĩvo syambe ũthela. Operations syonthe sya Mukamuku syaĩlwe kũũngama vika twĩthwe na ũmbano ũngĩ wa special general meeting, nĩ kana tũke tũ institute, silikalĩ institute commission of inquiry, na ĩiseti andũ meana ũndũ mũna ala meũtiwa makwatĩĩe ovisi vika inquiry yambe ĩthele. Mũtongoi TV, kuma Matungulu ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kyeva nĩkĩkũmbĩlile mũsyĩ ũmwe Thika kaũntĩnĩ ya Kiambu ĩtina wa mwana woo wa myaka 16 na ũla eĩ mũmanyĩw'a wa grade 10 sukulunĩ wa Thika High School kũtiwa nĩ thayũ kumana na ngusanĩsyo kumbũka katĩ wake na mũmanyĩw'a ũngĩ, ũmwe nĩ Mũkristo na ũla ũngĩ nĩ Mũislamu, maikũlany'a ũla ũkũvoyea amanyĩw'a ala angĩ mbee wa kũthi kũkoma. Kwĩanana na mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu, Julius Muraya, nĩ kana ngusanĩsyo isu syĩwetwa ta inesyo sya kaũ, na ũla ũtumie mũmanyĩw'a ũsu atiwa nĩ thayũ. Mwĩĩ wa mũmanyĩw'a ũsu nũiĩtwe nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya General Cargo. Sub-County Police Commander wa Thika, John Kimathi, ayasya kana mũmanyĩw'a ũmwe nũminie kwĩkĩwa mbĩnĩ aikonanw'a na kĩkw'ũ kya mũmanyĩw'a ũsu. Charles Kĩtavi na maũvoo. Ĩtu ya kĩeva nĩyĩkũmbĩlĩte mũsyĩ ũmwe kuma Thika, kaũntĩ ya Kiambu, ĩtina wa mwana woo wa myaka 16 na ũla ĩngĩ nĩ mũmanyĩw'a wa sukulu mũnene wa Thika kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa kĩla kĩkwĩsilĩlw'a nĩ ngusanĩsyo katĩkatĩ wake na mũmanyĩw'a mũnyanyae sukulunĩ ũsu. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwalimũ mũnene sukulunĩ ũsu, Julius Muraya, easya nĩ kwĩsĩla ngusanĩsyo isu na vala ũmwe wa amanyĩw'a ũnakwatie maũmĩsya mai na ala manathotheeie kũtiwa nĩ thayũ. At around 10 p.m., there were boys who were supposed to pray in that class so that when the prep ends, they go to the dorms. And when they were planning to pray, two boys disagreed. A boy by the name Mohammed Herad and another boy called Eric Kimani. The differences caused a fight between the two of them. And within 5 minutes, when they were fighting, Mohammed fell down in that class. When he was rushed to the dispensary, the clinical officer, the school clinical officer, attended to him and organized with the deputy principal administration to rush him to Thika Level 5 Hospital, where he was taken, and while he was being treated at Thika Level 5, he was pronounced dead. Mũsyĩ wa mũtũtia yu nĩwaelesya kĩĩo kyoo na vala maweta kana kĩkw'ũ kya mwana woo ta wasyo mũnene, maiweta manavikĩiwe nĩ ũvoo ũũ wa kĩeva kwĩsĩla mũnini wa mwalimũ mũnene sukulunĩ ũsu. Mimi mamake mzazi kijana, ilikuwa saa 6 na it was 12:19. The deputy called me, akakata simu, and then had to call him back four times, ndo akashika simu. And then he just told me that the boy had a fight with his classmate. Kufika hapa, nikapata kijanangu alikuwa amelazwa kwa kitanda ingine hapo kona, hawakumfunika, he was just there restless, and there was no one to answer me. Hatujajua chanzo ya vita ilianzia vipi na kifo ya mtoto ilipatikana kwa njia gani. Ni huzuni kubwa sana, na tunaongoja matokeo ya postmortem ndio tujue chanzo na sababu ya mtoto wetu kufariki. Kavindanĩ kau, komanda wa volisi wa Thika Sub-County John Kimani ayĩkĩĩthya ngewa isu nĩwaelesya kana mũmanyĩw'a ũmwe mokonĩ ma volisi, kũu ũkunĩkĩli ũendee, vala yu mwĩĩ wa mũmanyĩw'a ũsu ũtwaĩtwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya General Kago. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Yela ya Kitui nĩyo yela ya mbee vyũ ĩlembetanĩ ya Africa kwambĩĩa mũvango wa vamwe kũtetheesya syana nini ila syĩkalaa vo na asyai moo, vamwe na ila ingĩ syumĩte mĩsyĩ ya ũkwati wa nthĩ. Mũvango ũyũ wambĩĩw'a nĩ ikundi imwe yĩte ya silikalĩ kwĩsĩla mũvangonĩ woo wa kũtethya, vala syana nini syĩthĩwe itonya kũsomethw'a na kũtetheew'a maũndũnĩ maingĩ ma mĩeele na maũndũ ma kĩlĩko katĩ wa ingĩ. Mũvango ũyũ wĩwetwa ta ũtetheesya syana ii kũkitana na mathĩna ala mamavinyĩĩe, kũsyĩkĩa ũkũmbaũ maũndũnĩ moo, na kũinenga mũsingi mũlũmu wa ũnĩ mũseo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Yela ya Kitui nĩyandĩkĩthya historia ĩtina wa kwambĩlĩlw'a kwa mũtalatala wa mbee wa kũsomethya syana sya ũkũũ mũnini ila asyai masyo methĩĩtwe yelanĩ ĩĩ ĩũlũ wa ũima wasyo wa kĩlĩko. Mũvango ũũ ũkwetwe mbau nĩ ikundi ya Alpha New Beginning Foundation. Program ĩĩ ĩlengete kũtetheesya syana nini ila syĩthĩĩtwe yelanĩ ĩĩ na ila ingĩ syumĩte mawĩthyũlũlũkonĩ ma mũsyĩ wa Kitui na syĩthĩĩtwe iyĩsĩla ĩvinda yũmũ na kũkwatwa nĩ mesilya. Kũpartner na syana sya vaa women prisons, nũndũ nĩtũkwenda kwambĩĩa kũmatetheesya kwĩana mate na trauma nĩ kana methĩwe me productive, nũndũ mawau maingĩ ma kĩlĩko, mental health, which I specialize in, mambĩĩaa when they are still young. Na we want to start them young. Twenda kũmambĩĩsya me syana nini, nĩ kana nũndũ wa kwĩkala environment ya prison, amwe nĩmatonya ũkwatwa nĩ trauma. Syana ila probably sisyaĩtwe nĩ asyai ala already mekĩĩte ngũa matekwona ala angĩ makĩkĩa, they'll have those many questions, na nĩmatonya kwĩkala mayenda kwĩkũlya. Mũtalatala ũũ na ũla ũseũvĩtw'e nĩ Professor Sheila Kalunga, wĩ na kĩsomo kya maũtao ĩũlũ wa ũima wa mwĩĩ, vamwe na maũndũ ma kũvundĩswa mazoezi ma karate, no kana kũtetheesya kwĩthĩwa na ũima wa mwĩĩ. So we want to help these kids right from when they are young, twambe kũmatethya in a way that they can express their emotions, ũndũ mekwĩw'a kana mĩw'ĩle yoo, and they feel free, nĩ kana syĩka pile in their minds and syĩ erupt later when they grow old. Maivingũa mũtalatala ũũ yelanĩ ĩĩ, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩlĩko Zipporah Mweni waweta kana maendeesya maũtao ma ũima wa kĩlĩko nthĩnĩ wa yela ĩĩ. Ala makwatĩlĩĩle walany'o ũũ nĩmaweta kana mũvango ũũ nĩ wa vata mũno kũtetheesya syana nini ila syĩ mawĩthyũlũlũkonĩ ma yela ĩĩ na isu ingĩ ngũmũ kũkwata ĩvuso ya kĩsomo kĩla kyaĩlĩte na maendeeo kwa onthe. Vala makũweta ve na vata wa mũvango ũũ kũendeew'a nĩ makundi angĩ ma yelanĩ angĩ vaa nthĩ ya Kenya na ĩlembeta ya Africa, no kana kũkĩlya maisha ma syana nini ila syĩthĩĩtwe kĩvungonĩ vamwe na asyai masyo. Prison is going to be delivering for us the physical aspect of it. So when you do physical activities, and that could be like martial arts, which in this case for the Early Years Development Center, we are going to be using martial arts as a tool for mental wellness for the children. So they will be having a structured 3-day program every week, every Monday, Wednesday, and Friday, where they will be with the kids, where they can be able to do the karate drills, and from there teach them the information that they can then use in their sessions. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 3 ndatĩka nĩ 38, mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Nĩosa woni ũmwe wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana Akenya nĩmatw'ĩte kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakwaninĩ wa mwaka tũendete. Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana Akenya nĩmatw'ĩte kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakwaninĩ wa mwaka tũendete? Ve mũndũ kwasya Mũtongoi TV, Ruto noenũkie, nĩtũnoetw'e nĩ ũvũngũ na ũng'ei na syana sitũ kũawa mana. Angelina Vaati kuma Kitui Mũtune. Na ĩndĩ ve ũmwe wa mwĩso easya, Mũtongoi TV, woni wakwa mũmbunge wa Masinga eke ũkengwa nĩ ngoo yake kana nũkũsyoka kĩvĩlanĩ. Ĩla numwe nĩ watumie athũkũmi mbesa sya mũsaala na syana sya mũika syasya mathaũ kwa kwĩkĩa saii ya yes. Ũsu nĩ Paul Ndunda kuma kũũya ngalĩkonĩ sya Masinga. Na ĩndĩ wa mũthya ĩtwa John Savali easya enũke. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetwa kwaku. Ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, na nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla waũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla. Nĩ na ũkethya na na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kyumwa kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 22 kũvikĩa 29. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.